Ndi nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC ndipo masanano muli ndine Aida Chiwaya, koma poyamba nayi mitu yake. President Mutharika wati ntchito zokhudza kafukufuku wa zachitetezo komanso momwe ntchito za boma zikuyendera ndi zofunika pa chitukuko cha dziko. Boma lakhazikitsa komiti yapadera yomwe cholinga chake ndi kuthana ndi ntchito za migodi zosavomerezeka ndi kuzembetsa miyala ya mtengo wapatali. Ndipo apolisi mdziko muno ati aonjezera chiwerengero chawo m'misewu ndi malo ena osiyanasiyana kuti miyoyo ndi katundu wa anthu pa nyengo ya Pasaka zikhale zotetezeka. Takulandirani mu nkhani zathu. President Professor Arthur Peter Mutharika wati ntchito zokhudza kafukufuku wa zachitetezo komanso momwe ntchito za boma zikuyendera ndi zofunika pa ntchito za chitukuko cha dziko. Professor Mutharika wayankhula izi ku Lilongwe pamwambo olumbiritsa mkulu wa nthambi ya boma ya National Intelligence Service. Nayo mtolankhani wathu mwa intumodzi ndi nkhani yonse. Mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika walangiza yemwe amulumbitsa kukhala mkulu wa nthambi yona zakafukufuku wa zachitetezo komanso kayendetsedwe ntchito za boma Major General Brace George Sayenda kuti adzipereka malipoti owona komanso yenera kukhudza zomwe apeza pa kafukufuku wawo. President Mutharika wati zotsatira zakafukufuku wa chitetezo zikakhala zolakwika zidzichititsa adindo kuti adzipanga ziganizo zolakwika zosakomera dziko lino. Tati wa dziko linoyi wati zotsatira zakafukufuku wa zachitetezo zingathandize kulimbana ndi mchitidwe ozembetsa anthu, milandu yochitika kudzera pa makina a intaneti komanso mchitidwe ozembetsa ndalama. Professor Mutharika wati kupezeka kwa miyala ya mtengo wapatali m'madera ambiri mdziko muno kwachititsa kuti akamberembere komanso anthu ena akhale ndi chidwi ndi dziko lino, kotero kafukufuku wa zachitetezoyu ndi amene angathandizire kuteteza miyalayi. Professor Mutharika anasankha Major George Brace Sayenda kukhala mkulu wa nthambi yona zakafukufuku wa zachitetezo ya National Intelligence Service mwezi wa Oktoba chaka chatha. Major General Sayenda ndi katswiri wa zachitetezo komanso kafukufuku. Mwayi mtumodzi MBC Lilongwe. Ngati njira imodzi yothetsera vuto la ntchito za migodi zosavomerezeka ndi kuzembetsa miyala ya mtengo wapatali, boma kudzera ku komiti ya nduna zosiyanasiyana yakhazikitsa komiti ya nthambi zosiyanasiyana zachitetezo komanso za boma yomwe cholinga chake ndi kuthana ndi ntchito za migodi zosavomerezeka ndi kuzembetsa miyala ya mtengo wapatali. Izi zikudza kutsatira kukwera kwa chiwerengero cha anthu ochita ntchito za migodi motsatsata malamulo, zomwe malingana ndi nduna yofalitsa uthenga Shadrack Namalomba zimapangitsa kuti dziko lino lilephere kupeza chuma chokwanira. Themba Mwale walemba ripoti ili lomwe akuwerenga Ruth Chinangwa. Izi zikutsatira ndi zomwe adalamula President Professor Arthur Peter Mutharika pa 21 Oktoba 2025 poletsa kugulitsa kunja kwa dziko lino miyala ya mtengo wapatali komanso lamulo la boma loletsa kupereka ziphaso zokumbira miyala ya mtengo wapataliyi. Namalomba wati chitetezo komanso chuma cha dziko lino zili pa chiopsezo chachikulu kamba ka mchitidwe wokumba miyala ya mtengo wapatali mosatsata malamulo. Iye wati mchitidwewu umabwezeretsa mbuyo chitukuko cha dziko kudzera ku chuma chongotayika, kufoka kwa malamulo a dziko, kuonongeka kwa chilengedwe ndi kulimbikitsa mchitidwe wophwanya malamulo. Pofuna kuthana ndi mavutowa, boma lakhazikitsa komiti yapadera yothana ndi mchitidwe wokumba ndi kuzembetsa miyalayi yomwe ili ndi nthambi ndi maunduna a boma monga asilikali, apolisi, nthambi ya National Intelligence Service, nthambi za migodi, unduna wa zachilungamo, nthambi za ndende ndi nthambi yoyendetsa milandu ya boma. Komiti iyi yapatsidwa mphamvu yogwiritsa ntchito malamulo onse oyenerera kuti ithane mwamphamvu ndi mchitidwe uliwonse wokumba ndi kuzembetsa miyala ya mtengo wapatali mdziko muno. Pakadali pano boma lalangiza anthu onse mdziko muno omwe akukhudzidwa ndi mchitidwe wokumba miyala mosatsata malamulo m'malo onse kuphatikizapo malo otetezeka ndi malo omwe ndi ofunika pa chilengedwe kuti alekeretu. Namalomba ati yemwe anyozere lamuloli alandira chilango kudzera ku komitiyi molingana ndi malamulo a dziko lino.
Boma lakhazikitsa bungwe la Malawi Enterprise Development Fund lomwe limatchedwa National Economic Empowerment Fund ndi cholinga cholimbikitsa kubweza ngongole ndi kuthandiza anthu ambiri kupeza ndalama zoyendetsera bizinesi zosiyanasiyana. Mwambowu wachitikira mu mzinda wa Lilongwe. McDonald Chiwayula walemba ripoti ili. Akuluakulu omwe ayankhula pamwambowu ati kusintha dzinaku kukusonyeza chiyambi chatsopano cha bungweli pomwe tsopano liyambe kutolera ngongole zonse linapereka komanso kuonetsetsa kuti anthu onse ali ndi mwayi wopeza ngongole ku bungweli mofanana. Nduna ya zachuma Joseph Mwanamvekha ati chindi chiyambi chabwino cholimbikitsa chitukuko makamaka pakati pa achinyamata, amayi komanso anthu okhala m'madera akumidzi. Tsiku limene ngati boma maso ngati MEDEF tiwosanga kuti nthawi yakwana tsopano tipereke ngongole kuyenderera kusayang'anira kuti kuchokera dera lanji mapemphera kuti wina lese ngati Malawi amene ali othekera angongole komanso akangongola ndalama abweze kufa ndalama za Malawi si ya chipani kapena ya munthu ndiye wina lese anakulipira aina kubweza akakuunga. Wapampando wa bungwe la MEDEF a James Napambo ati bungwe ligwiritsanso njira yoyika anthu m'magulu pofuna kuchepetsa vuto losabweza ngongole. Ifeyo metimana kuchita ndoti timangongoza ku magrupuwo amakhala ngati security yaikulu chifukwa mukakhala paja pagulu timanipikisana mtima kuti ndalama ziperekedwe kupeza mantheka koma mukampasa munthu ndalama yekha mpase munthu 200 million yekha akalephera kulipira zimakhala zovuta ndikuti tinapita kupoti kuti ndalama ziperekedwe. So vuto lalikulu linayo kumene kuti ndalama zambiri zinalipiriza zinangongozedwa opanda chipole. Ndipo m'mawu ake mkulu wa bungweli Akaisi Sadala avomereza kuti pakali pano pali mavuto a ndalama zomwe zachititsa kuti alephere kuyambiranso kupereka ngongole mwachangu. Chifukwa nkofunikira ndithu kuti aliyense amene anatenga ngongole imeneyi akuyenera kuti abweze kuti anthu enanso apindule chifukwa kunjaku Amalawi ambiri akudikirira chiyembekezo chachikulu kuti nawonso apindule nawo ndi ngongole zanifu athe kutukula mabanja awo ndi umoyo wonse komanso tikatero ndiye kuti chuma cha dziko chikhala chotukula. Boma lati bungweli likuyenera kulondoloza ndi kuonetsetsa kuti latolera ngongole zokwana 240 billion kwacha zomwe zinaperekedwa kale kuti ena apindulenso. McDonald Chiwayula, MBC Lilongwe. Pakadali pano nduna ya zachuma a Joseph Mwanamvekha yati boma ndilodzipereka kukweza chiwerengero cha anthu omwe ali ndi magetsi mdziko muno. Iwo amalankhula izi mu mzinda wa Lilongwe pomwe amasayinirana mgwirizano ndi banki ya African Development Bank wa ndalama zokwana $24 million zomwe ndi pafupifupi 44 billion kwacha zokonzetsera malo opangira magetsi akapichira komanso Mkula B. Zambiri mu ripoti ili. Nduna ya zachuma Joseph Mwanamvekha yati kudzera mu thandizoli boma likwaniritsa ntchito zomwe lakhazikitsa pokweza ntchito za ulimi zokopa alendo za migodi komanso mafakitale. Tonse tikuziwa kuti magesi ofunikira. Popanda magesi ndikuti dziko lisingatukuke. Magesi atithandiza mwina wotimati muchizungu value addition mwina kuti tizipanga zinthu zathu tizikhala ndi ma products osati tingotumiza zinthu kunja kapena mara imwe muno popandapo kuziwonjezera value addition. Maso singanene kuti mining yathu ingati kwenda bwino kapena kuti tizipanga benefit ku mining popandapo magesi. Ngakhale ku tourism chimodzimodzi, manufacturing chimodzimodzi. So ingathe kunena kuti chithandizo chimene atipasa African Development Bank leroli chitithandiza wani kuti tikhale tiwonjezere mphamvu ya magesi, tiwonjezera kuti makampani athu akhale akukulirabe, zitithandiza nkhani ya employment, komanso itithandiza kuti economic activity kama ntchito zokuza economy yathu zikhazi kupitirira, komanso mati GDP ikhazi kulira. Mawu ake mkulu wa banki ya ADB kuno ku Malawi Macmillan Anyanu anati ndalama zithandiza kampani yopanga magetsi ya Genco kukonzanso zipangizo zomwe zinawonongeka ndi namondo osiyanasiyana kukapichira komanso ku Mkula Bay. Pakadali pano ndi anthu ochepa okha mdziko muno mwali ndi mwayi ogwiritsa ntchito magetsi. Mwayi mtumodzi MBC Lilongwe.
wachiwiri kwa mtsogoleri wa zokambirana mnyumba ya malamulo a Shadrack Namalomba wati boma silikuona chifukwa choti komiti yolondoloza za chuma cha boma ichitire changu kubweretsa ripoti lokhudza hotela ya Amalis mnyumbayi. Namalomba anena izi ku nyumba ya malamulo pomwe amayankhapo pamafunso omwe aphungu a nyumbayi anafunsa boma chifukwa chomwe silimafuna kuti ripoti alipereke mnyumbayi. Iwo ati boma likufuna kuti komiti ibwere ndi ripoti lokwanira. Namalomba akufotokoza. Ena kumanena kuti government ikukangati sikufuna kuti ripotiyo ibwere nyumba muno. Hayi. Professor Athapita Mutharika ndamanena kuti a Public Accounts Committee ndikupatsani mphamvu zonse. Ndipo palibe wina aleke angatani asokoneze zochita zanthu. Chitani fufuzani. Ndeno tikumvetsedwanso kuti pakufufuzapo patsalira anthu ena amene akhala kuyankhulidwa akutchulidwa kuti amene wawanda amene ali pa center pakatikati pa nkhani imeneyi amatsogolera zimenezi. Koma anthu amene anali monga tingoyerekeza example amene ali secretary to president and cabinet mu boma lapitalichi akuti akudwala. Ndipo peza akudwala akuti ripotiyo ingopitabe tafotokozera mala. Sono iwowa adapanganji chifukwa anthu ambiri achula iwowa. Kodi sitinganene kuti iwowa abwere chifukwa akuti adali kuchipatala. Koma umboni woti adali kuchipatala sitikudziwa. Sadationetse kuti kapena chipatala chake ndi chiti agonedwa kuti mapepala ndi ati. Loko pa ntchito pamene ukangona kuti wajomba ku ntchito nali kuchipatala usanapereke doctor's prescription kuti unapita kuchipatala kapena kupatsa off. Palibe zono kuti ndama kutenga ngati wajomba basi amaenda kudwala ndalama. So chimodzimodzinso ndi nkhani ngati imene yoti ati akudwala tidziwa bwanji kuti akudwala. Ndiye tikuona ngati uno kuti report ya Public Accounts Committee ibwererenso akayiphikenso kachiwiri. Tikhulupirira kuti wiki ya mawa tikamabwera tapatsa mpata wiki ya mawa tikamabwera mwina akhala atakumana nawo anthu amene atsalirawo akakumana nawo ibwera mu nyumba muno tikambirane bwinobwino. Mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC tentonenso mitu yake. President Mutharika wati ntchito zokhudza kafukufuku wa zachitetezo komanso momwe ntchito za boma zikuyendera ndi zofunika pa chitukuko cha dziko. Boma lakhazikitsa komiti yapadera yomwe cholinga chake ndi kuthana ndi ntchito za migodi zosavomerezeka ndi kuzembetsa miyala ya mtengo wapatali. Ndipo apolisi mdziko muno ati aonjezera chiwerengero chawo m'misewu ndi malo ena osiyanasiyana kuti miyoyo ndi katundu wa anthu pa nyengo ya Pasaka zikhale zotetezeka. Takulandiranso mu nkhani zathu. Nduna ya zofalitsa nkhani a Shadrack Namalomba yatsimikizira Malawi kuti boma ladzipereka kuonetsetsa kuti mafuta a galimoto adzipezeka mdziko muno ngakhale akwera mtengo. Namalomba anena zimenezi pa msonkhano wa olemba nkhani omwe iwo anachititsa mogwirizana ndi nduna yoona za mphamvu za magetsi a Jean Matanga komanso nduna ya zamtengatenga a Japi Muhango. Isaac Jali wafika ndi ripoti. Polankhula pa msonkhano wa atolankhani ku Lilongwe, nduna ya zofalitsa nkhani a Shadrack Namalomba anatsindika kunena kuti boma likuchita china chilichonse kuonetsetsa kuti mafuta asamasowe mdziko muno. Komabe Namalomba anadzudzula mchitidwe wa anthu ena makamaka a business omakweza mosayenerera mitengo ya katundu osiyanasiyana potengerapo mwayi wakukwera kwa mafuta. Namalomba anatsindika kuti boma sililola kuti anthu ena achite zimenezi ndipo apempha atolankhani kuti nawo akhale tcheru. Namalomba anapitiriza kufotokozerapo kunena kuti kunali koyenerera kuti boma likweze mafuta chifukwa cha zina zimene zikuchitika mdziko muno ngakhalenso ku mayiko akunja makamaka nkhondo imene kuchitika mdziko la Iran. Iwo anati kunali koyenera kukweza mtengo wa mafuta kusiyana ndi kuti mafutawo adzisowa mdziko muno ndi kusokoneza ntchito zonse za chitukuko za umoyo ndi zina zonse zosiyanasiyana. Mawu ake nduna ya zamphamvu zosiyanasiyana a Jean Matanga inalangiza Malawi kuti asade nkhawa. Tikamba kuti mafuta ena okwana 2 million liters ali munjira kufika mdziko muno pamene galimoto zikuluzikulu zonyamula mafuta zikupakiranso mafuta ena okwana 17 million liters m'madoko osiyanasiyana monga ku Beira, ku Tanga komanso ku Dar es Salaam. Ndifuna ndifotokozera Malawi kuti tisapange panic, mafuta alipo. Nkhani ndi akuti petro pakali pano tili ndi mafuta okwanira 798,000 liters tamene tili nawo.
diesel tinayo 1,918,000 liters imeneyo ndi diesel. Amene ali njira amene taloda kale amene ali njira kuchokera ku Tanzania komanso ku Mozambique tili ndi 2,014,000. Diesel tili ndi 1,844,000 liters. Amene tikupakira panopa ku mapoti athu ku Tanzania komanso ku Mozambique. Petrol tikaphatikiza mayiko onse awiriwa, petrol amene tikupakira pakati panopa magalimoto kuchoka m'machipi komanso ma storage facilities tikupanga load 16,048,000 petrol ameneyo. Diesel tikupanga load 16,670,000. Ndiye tikafunsafunsa loti kuti zimene zotanthauza kuti mafuta okwanira masiku angati. Petrol ndiye kuti amenewo ndi masiku 17 ndi konjezerako pang'ono. Tikakamba nkhani ya diesel tili ndi masiku 28 inga 27.78 days ndiye ndingoti masiku 28 mafuta oti atikwanira amenewo diesel. Ndiyeno ndimafuna ndafotokozera kale muja tisapange paniki, mafuta alipo andakubwerabe akhala kuti panga supply ma suppliers athu ndithu. Amathanga anafotokozerapo kuti nkhondo imene kuchitika ku Iran ndi imene yabweretsa mavuto osiyanasiyana, ndipo anati zimenezi zikuchitika m'mayiko onse okwana 106 pa dziko lonse lapansi kumene mafuta akwera chifukwa chonena kuti mafuta sakubwera ku mayiko osiyanasiyana mokwanira, zimene zachititsa kuti mtengo wa mafuta ukwere ngakhale kumene akuchokera. Kuno ku Malawi, Jean Mathanga akuti boma la mbuyomo lidasiya ngongole ya ndalama zokwana 1.2 trillion kwacha zomwe limalephera kuwalipira makampani amene amayitanitsa mafuta kufika mdziko muno. Pofotokozera mapulani ena mtsogolo, Amathanga ati boma lili ndi mapulani owonjezera nkhokwe zosungiramo mafuta kuti dziko lino lizisunga mafuta okwana 120 million liters omwe ndi okwanira miyezi iwiri, kusiyana ndi momwe zilili panopa pamene dziko lino limangosunga mafuta okwana 60 million liters yokha omwe ndi okwana mwezi umodzi. Isaac Jali, MBC, Lilongwe. Vuto lakuvuta kwa madzi kuliwonde mboma la Machinga ndi Balaka akuti lichepa pomwe boma lakhazikitsa ntchito yokonza ndi kukulitsa zipangizo zogawira madzi m'maderawa yomwe cholinga chake ndi kupititsa patsogolo ntchito yogawa madzi mchigawo chakumwera. Pokhazikitsa ntchitoyi, wachiwiri kwa nduna ya zamalimidwe, nthilira ndi chitukuko cha madzi a Thokotembo anati ntchitoyi ikazatha bungwe la Southern Region Water Board SRWB likuyembekezeka kuchulukitsa madzi omwe limagawa m'maderawa kuchokera pafupifupi ma cubic meters 9,700 pa tsiku kufika pafupifupi ma cubic meters 33,000 pa tsiku. Zambiri mulipoti la Simeon Shumba lomwe akuwerenga Arthur Chokoto. Ntchitoyo yomwe igwiritse ntchito ndalama pafupifupi 86 billion kwacha ikufuna kuthana ndi vuto lakusowa kwa madzi lomwe likupitirirabe ku Liwonde ndi ku Balaka. Kutsegulidwa kwa ntchitoyi kunagwirizana ndi tsiku lokumbukira madzi pa dziko lonse la International Water Day lomwe linachitikira pansi pa mutu woti madzi ndi kufanana kwa amuna ndi akazi. Wachiwiri kwa nduna ya zamalimidwe, ulimi wa mthirira ndi chitukuko cha madzi a Thokotembo anati ntchitoyo ndi chitsimikizo cha kudzipereka kwa boma pofuna kuonesetsa kuti anthu onse ali ndi madzi abwino komanso otetezeka. Mutu wa chaka chino umene walinganitsa amayi ndi madzi ndi ofunika kwambiri chifukwa chokuti azimayi ndi amene amakhala akuyenda mtunda otali kuti akayang'ane madzi, kuti abweretse madzi aja ku nyumba kuti tidzasambe komanso kuti tidzadye. Nde zimakhala kuti ndi chipsinjo kwa azimayi. Nde mutu wa chaka chino wa tsiku la madzi ndikuti tione vuto limene lili tingaliyimitse bwanji. Foti pamene azimayi akuyenda mtunda otali uja maufulu awonso akusokonezeka pamene. Apapa tili ndi chikhulupiriro chokuti anthu a Balaka ndi ku Liwonde aona kusintha kwakukulu chifukwa chokuti patakali panopa ndi anthu ochepa amene ali ndi madzi aukhondo amene sakufikira m'manyumba mwawo. Ndi project imene ikamatha tipezeka kuti muna 100% ya anthu a mu Liwonde ndi Balaka
akhala ndi madzi aukhondo komanso pafupi ndi makomo awo. Wapampando wa SRWB a Hutchison Mthinda ati ntchitoyi ithandiza kuteteza chilengedwe, kusintha moyo wa anthu komanso kulimbikitsa chitukuko cha zachuma ndi chikhalidwe. Tali pano madera aliwonde ndi Balaka akuvutika kwambiri ndi kapezedwe ka madzi aukhondo, malinga nkuti ma systems athu ndakale komanso population pano yatani yakula. Ndiye tinaganizira kuti tiyikeso ma systems ena amene angakwaniritse kupereka madzi aukhondo kwa population imene tili nayo pakali pano m'matauni awiriwa. Ikatha ntchito imeneyi ndiye kuti tidzafikira anthu at least 188,000. Ntchito zazikulu mu ndondomekoyo ndi monga kumanga malo osamalira madzi kuliwonde, kuyika mapayipi otumizira madzi a makilomita 60 kupita ku Balaka ndi Chingeni, komanso kumanga malo opopera madzi ndosungira madzi. Ntchito ya kuliwonde ikuyembekezeka kutha mu Oktoba 2027, pamene ya ku Balaka akuyembekezera kuyitsiriza mu March mchaka cha 2028. Ntchitoyi akuyigwira thandizo lochoka ku Bank ya European Investment EIB. Apolisi mchigawo cha kumpoto ati aonjezera chiwerengero chawo m'misewu ndi malo ena osiyanasiyana kuti miyoyo ndi katundu wa anthu pa nyengo ya Pasaka zikhale zotetezeka. Mneneri wa apolisi ku chigawo cha kumpoto Cecilia Mfune wati aliyense amene ataphwanye malamulo mu nyengoyi amangidwa, ndipo apempha anthu kuti mwaukha akhalenso tcheru pa nyumba, pa msewu ndi malo ena. Amfune akufotokoza zambiri kwa mtolankhani wathu Musase Cheyo. Tonesesa kuti chitetezo chikhalepo. Chachiwiri tipewe ngozi zapansewu, tonesesa zimenezo. Tonesesanso kunena kuti tateteza miyoyo ya anthu, monga ntchito ya polisi yathu kuti ndikuteteza katundu komanso kuteteza moyo. Choyambirira anthu aonesese kunena kuti pamene akuyendesa galimoto yawo ikhale galimoto yokuti iyoyo ndiyoyenera kuyenda pansewu. Nde muona a traffic athu akhala ochulukirapo m'misewu. Mukuziwa nthawi ya chisangalalo msewu umakhala kuti ndiye kuti ukhala otanganidwa. Tsono a traffic athu akhala owonjezekera kuonesesa kunena kuti galimoto zomwe zikuyenda pa msewu ndi zovomerezeka. Oyendesaso ali ndi chiphaso chovomerezeka, komanso oyendetsawonso asayendese galimoto atalezera. Takonzekaso ku mbali ya chitetezo, ku mbali ya mapatrozi, tikhala ndi mapatrozi amene wawa amasana komanso usiku. Mapatrozi oyenda apolisi tiziyenda pasi, ena tiziyenda pa galimoto mu chigawo chonse chino chakumpoto, kuonesesa kunena kuti tipewe ntchitidwe wa umbanda. Tikhala paliponse, tayamba kaleso lero, tikhala paliponse kuyambira masana usiku pa galimoto angakhale kuyenda pasi. Ndiye china chilichonse chomwe chichitikecho ndiye kuti tichidziwa msanga. Ndi chifukwa tikunena kuti ife sitilekerera ntchitidwe una uliwonse wa umbanda. Aliyense amene akhale akuphwanya lamulo amangidwa nthawi imeneyi ya Easter. Komanso nyumba zathu tizisiye zotetezeka, titseke nyumba zathu bwinobwino, tiaziwa aneba athu, tisanzikane pa khomo, tisiyepo munthu wokuti ali responsible china chake kuti chachitika akhoza kuimba foni kapena kuitana thandizo. Pomwe akhristu pa dziko lonse lero lachisanu loyera ayamba chikumbutso cha Pasaka, Bishop Chimwemwe Muhango wa mpingo wa Redeemed Presbyterian Church RPC wapempha Amalawi kuti aonetse chikondi kwa wina ndi mnzake mu nyengoyi. Bishop Muhango wati nyengo ya Pasaka imatanthauza chikondi cha Mulungu pa anthu, kotero akhristu nawonso akuyenera kuonetsa khalidweli. Bishop Muhango akuyamba ndi kufotokoza za tanthauzo la nyengoyi. Nyengo imene amati ndi ya Easter ndiye nyengo imene pali pachimake penipeni ndi pachiyambi penipeni pa moyo wathu wa Chikhristu, chifukwa ndi nthawi imene Ambuye Yesu anatsiriza ntchito yodzapulumutsa anthufe ku machimo athu. Mudziwe kuti kuchimwa kwa Adamu ndi Hava munda wa Edeni kudabweretsa temberero ndipo kudachotsa munthu pamaso pa Mulungu. Ndiye kubwera kwa Ambuye wathu Yesu Khristu kunali kudzatipulumutsa, ndipo nyengo ya Easter
ndi nthawi imene Yesu anamaliza. Lero lachisanu tikhala tikumva Yesu pamtanda akuyankhula ku Yohane 19:30 kuti kwatha, kutanthauza kuti Mulunguyo ndiye chikondi, ndipo chimene adationetsera ife ndi chikondi chapamwamba kwambiri, ndipo atisiranso lamulo lomwelo lakuti mukondane wina ndi mnzache. Si nyengo yopanga maphwando achisawawa, si nyengo yomaledzera, si nyengo yomapanga zinthu zosokonekera pamaso pa Mulungu. Ndiye kuti sitikuyamika chimene Mulungu adachita pakati pathu, koma ndi nyengo yofunirana zabwino, nyengo yoonetserana chikondi, nyengo yochita zinthu zimene zikamkondweretsa Ambuye komanso zikasintha miyoyo ya anthu ena kuti asendere kufupi ndi Yehova. Mwambo wa mapemphero a njira ya mtanda uli mkati m'boma la Mangochi ndi pempho kwa akhristu ndi anthu onse kuti adzikhala ogwirizana. Mwambowu omwe wasonkhanitsa pamodzi akhristu a mpingo wa Katolika komanso Anglican wayambira pa mpingo wa Katolika wa St. Augustine ndipo ukuyembekezeka kufika pachimake ku mpingo wa Anglican wa St. Peter and Paul Cathedral m'bomali. Wansembe wamkulu ku mpingo wa St. Peter and Paul Anglican a Grant Tebulo wati njira ya mtanda ndiyofunika kwa Khristu kamba kuti imalimbikitsa moyo wa Chikhristu komanso umodzi. Mawanja pafupifupi 355 m'mudzi wa Gulupu Robert m'boma la Chikwawa akusowa chakudya komanso zinthu zina zofunika pa miyoyo yawo potsatira madzi osefukira omwe asakaza kwambiri mderali posachedwapa. Mudziwu omwe umadziwikanso ndi dzina loti Ndirande uli kuseri kwa kampani yopanga shuga ya Ilovo. Mtolankhani wathu George Banda adapita ku derali ndipo walemba ripoti ili. Ngakhale kuti madera ena mazana aphwera, mizi ina ikadali yomira, zomwe zikuchititsa kuti anthu ena omwe anapulumuka pa ngozi iyi alephere kubwerera mnyumba zawo. Madzi osefukirawa aononga katundu wambiri monga nyumba, mbewu komanso ziweto. Asisiriya zochitika am'mudzi mwa Chathaubweya akulephera kubwerera kwawo ngakhale patha sabata imodzi ndi masiku chibwerereni madzi osefukirawa. Madzi anatipeza 12 kwa usiku. Ori pano pachina chose tinasiya tinathawa. Ori mpaka na pano nyumba wanga sindikufika kobeya. Madzi mpaka na pano ochulukabe. Madzi amene achulukira sindikufikako potengera ndi zinthu zina zinapita konko. Ndene mangufuna kuti mwina nakhawo linapita kapena mwina nanga ngotha kufukula zina ngati zingapezeke kapena zinapita ndi madzi. Anango ndifotokozera kuti pano pa nyumbani chakulibeko ya inagwa potengera kuti ndimakhala ndekha. Pano pa thandizo mene ngafune ndi chokudya chifukwa pano pa timajera kuganyo pano pa madzi mene achukira kuganyo sitimapitaso. Pena timatha kudwa majakanda omwe watiwazi tizikagulisa kuti mwina tizitapeza ndalama koma pano panjira peza ndalama ndiye palibe. A Diamond Matias akufotokoza mmene ngozi iyi idachitikira. Panali tsiku la lachitatu wiki yatha nangona mvula ndithu inawirikiza kugwa kwambiri mosalekeza. Nali mamawa madzi awo amene amabwera pang'ono kwambiri. Muri sitting amayembekeza sura ngafike size mili muri chikhalire cha madzi mabwedwa madzi awawa ndi amene amabwera madzi ochuluka kwambiri. Kuno kuna mzamba kuona madzi ya ma 2019 chokera ma 2019 2022 ndamene anabwera ochuluka koma panopo 2026 ndi apambana mudzi onse uno akukula kwambiri mwina angatasiya ndi malo ochepa kwambiri ndilandesero kunchalo panopo chakudya chimene chalivuta kwambiri akakuti atitsaliza chakudyacho zinazo pambuyo tibwezi tikumaona kuti tizipanga motani kwasi zonse zimilanga kwanirise koma lichoyambirira panopo tagwira njakata kwambiri ndi nkhani yake ndi achakudya. Makolo ambiri ngati Aseva Banda omwe amalimbikitsa ana awo kupita ku sukulu agwidwa njakata kusowa chochita. Masiku imeneli timaona madzi akufika nde timaganiza kuti madziyo abwerera mwina kuphwera kumene ndekena taona madzi akutanibe akukwerakwerabe mpaka kufika mkati mwa nyumba nde mwalo wawo choncho mmanyumbamo kuti tiombo sichi zinthu izo mpata dalibe yayi tungothawisa moyo wathu kuti tikhale pambali taluza katundu zakudya komanso zovala kina kumakopi ana ndinawo na 3 standard 4 standard 2 ndiwo standard 6 ndi makopi oka onse wakungadaluzika ndi madzi.
gulupu village headman Robert yati anthu ake afunikira thandizo la chakudya mwansanga kamba kuti alibe chakudya ndi zinthu zina zofunikira pa miyoyo yawo ya tsiku ndi tsiku. Zidali zinthu zovuta kwambiri kuti madzi anayamba kufika nthawi yabwino, koma usiku mwayi ndi tidavutika kwambiri kuti nyumba zambiri zinatha kugwa, kunavumbanso mvula yambiri kwambiri. Anthu onse ndi 300 chakuti chitabwera chimanga ndi matenti, patapezekanso timapepa roti zimangira chimbudzi nzotheka ndithu. Malinga ndi nthambi ya boma yoona za mavuto ogwa mwadzidzidzi ya Dodma, anthu asanu ndi anayi 9 afa komanso mawanja 24,832 ndiwo akhuzidwa ndi ngozi yakusefukira kwa madzi m'boma la Chikwawa. Pamene mvula ikupitirira kugwa madera ena a mchigawo chakumwera, sizikudziwika tsiku limene asisiriya zochitika komanso anthu ena m'mudzi mwawo azathe kubwerera kwawo kukaona mmene madziwa anasakazira katundu wawo. George Banda, MBC, Chikwawa. Pomaliza nkhanizi nayinso mitu yake. President Mutharika wati ntchito zokhudza kafukufuku wa zachitetezo komanso momwe ntchito za boma zikuyendera ndi zofunika pa chitukuko cha dziko. Boma lakhazikitsa komiti yapadera yomwe cholinga chake ndi kuthana ndi ntchito za migodi zosavomerezeka ndi kuzembetsa miyala ya mtengo wapatali. Ndipo apolisi mdziko muno ati aonjezera chiwerengero chawo m'misewu ndi malo ena osiyanasiyana kuti miyoyo ndi katundu wa anthu pa nyengo ya Pasaka zikhale zotetezeka. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Aida Chiwaya, masana abwino.